Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket gapo. Iti paga makayat na ti pawagan itinagan at Geraldine. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kumamat apay drama to'y pakasaritaak, tabarang makaibati ti adal, kadag iti agad adal. A medyo sabalin ti taltaluntunen da, adana. Spoiled dak manipod basitak, kat inararamid ko nga rod amin akayat ko. Iso ita, ti poon ti pagbabawyak. Buano papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Geraldine. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mano, kasapulak ti kwarta. Ada contribution mi para itilutun minton bigat. Mano ti kasapulam? 500 mano. Na. Nagdakalan. Apay, saan kayo a grupo nga agluto? Grupo kami manong. Ngam syempre, adumat dagit ingredients a kasapulan. Kasla saan mo mo ta naglabasan manong? Kat parehas tamat lang ti inala a kurso kan medyo. Apay, mapan ka na ya? Saan pa'y matkit di manong? Ibagam to numapan ka. Tenak alaan ti bagbagam a kwarta. Nagsapa matday ta nga awis yun nga ginom. Tapno, masapa tayo ang maturog inton rabi eh. Sa bagay matkit di ah. Onya, agsarak tayo ton madamdama. O sige, sa dino. Same place ha. Diyan ti boarding house na Kerwin. Sige nga Rod. Kita-kits tayo latay jayan. Syakton ti makamo iti pulutan tayo. Wawa, ngampas no chichirya. Wan ka di. Danag mon ayami ka. Wow! Madatong kaita, girl. Hoy, agas man tinala mapulutan tayo. Tinuno abangos kan barbecue. Siyempre kakaiso na nga daigatang. Sana kas idi anaudi chichirya. Gaga. Low budget tay idi. Iswa chicherya. Hoy, itay pay data cellphone mo. Sung batam nga minem. Alaman laangan. Oh, hello friend. Apay aya. Ito ka pa nga awag. Disturbo ka man. Nakainom ka, Geraldine? Nalipatam ka di nga ita dyan nagtulagan tayo. Apa naggatang tayo iti maluto inton bigat? Ha? Aywan gayam. Nalipatak matan. Sigaw pa lang ti makamo. Tani, nakainom akon. Anya? Kat kasano ti kwarta paggatang? Apay ngamin anaginom ka. Kat among nga dapapanan tayo ita. Alakit din. Da kayo pala ti makamo. Supusupang pa lang ti contribution ko. Tas akto itad. Okay, bye. Chay matlagayam ti iyawag na. Di na pala supusupan. Ay, istorbo kit di. Apay aya. Disturbo ka matitipan na turog, Selma. Aldawan. Apay, di ka sumrek aya. Lunes, di ka man sumrekan? Nyat orasan aya. 6:40 iti agsapa Nagsapa pa'y matlagayam. Ada flag raising ceremony ita. Oh, maan-ano ko ma? Naurnungan ti multa medyo pagadalan. Makaringring ka mat. Mapan ka man langan. Ituloy ko pa'y ti maturog. Sanak man napakibibiyangan. Isturbo ka mata cellphone. Ay, unay lakit nga minan aya. Nalipatak to lakit nga inidapan. Kanya to orasan na ya. Agalas 8 mat gaya man. Uray sana kung asumrek iti mo na subject ko. Inton sumarunon a subject asumrekak. Uno, uray after lunch ton. Anya ka matan, Geraldine? Saan ka lang arudan na nakaitad iti contribution mo?
Awan manin ti participation mo. Agree rin dagiti ka grupo ta. Ay apo, no day tala contribution, mang tedak, day talakit din. Saan lang nga ta? Jim, at pan nakitinulong mo kuma ta grupo tayo nga rod. Nagsakit nga rod ti ulok itay, iso ajak na kaumay. Kasanumat ngamin, day talagin inom ti aramidam. Bimabayan ka amang inom. Sumardeng ka man dita, Fred. Kaum umay ko laang. Agsirsirmon ka manan. Apay, anya man nun dyan na idanon kanyak aman manu kakano asumrek iti klase. Nangidanon mat kan ka iti day tamano. Saanan anas kan ama-amuam no asino tinakaamuak. Ti saludsod, agpaiso ka di. Patpatsumot dagita ngay dandanon da. Panang dadaal dalang kanyak dayta. Siguradom la ang Geraldine. Wen ka di manong. Makitak tumot la ang kadagiti gradom. Oras nga da incomplete wano bagsak agradom. Makaamukan itibiyag mo. Nanang, amoyo ka di? No asino tinangidanon ka ni Manong Marlo? Asa anak asumsumrag? Jay kabordingam kanumat. Nigayam Selma? Apay ngamin aya saan ka sumsumrag. Ay na anak ko, istimaram kumamot ati agadal. Kitaam ni manong mo. Nagadal ana imbag. Ita, adan na talgad apanggadan na. Patpatyon yung tumat ngamin ti ibagbaga day dya Selma. Awan kinapudno dagiti pulpulong na nanang. Siyak ti patyon nyo. Manakibiyang kamatan niya, Selma. Ha? Nagkuna, ngay pulong nak ka ni Manong. Jak lang amin kayat amabaybay am ti panagadal mo. Pasensya ka no nagidano na ka ni Manong Marlo. Di mo ko matagidaksan. Panangisakit ko kan kati inaramid ko. Panangisakit asasawam. Panangirurumantikas dyan nga inaramid mo. Ay, pulpulongera. Adapay ka di ba kanti a kwarto ijayan nyo, Mika? Apay, Umakarak ko ma. Masurunak ijay ka kwarto ka manakibiyang. eksakto. Awan kadwak iti kwarto nga babangat ta imalis. O may kalaijayan. Uwan man nga rod. Masurunak ka talaga iti dayja Selma. O sige. May mayat no ijay kan. Tapno aga asidag tayon kada Kerwin. Uwan man. May mayat nga agpaiso. Sige, inton bigat. Ibonag kundag iti gamit ko ijay. Apay nga irubrubwat mo dagiti gamit mo? Pumanaw akong dito eh. Anya, papanam ko ma. Interesado ka manan? Apay, kayat mo nga amuan, tapno si putan na kat ipulong mo manan ka ni Manong, kasta? Ni, saan mo't nga iti kasta? Kat saan mo nga rod nga amuan no sa dino? Basta panawan kan dito eh. Kat awanan bibiyang mo, no sa dino ti papana. O, di may mayatan dito'y ayan mo ita. Iso pa ya. Awanan ti makibiyang. Kat, kasano? Anya ti ko na ni Kerwin. Aginom tayo inton rabi eh. Jack pa'y nakasarita. Awagak pa'y laeng. Awagam nga rodin ah. Mabit lang nga rod. I-loudspeaker mo ah. Hello, be. Apay ka di. Padamdamag ni Geraldine, no aginom tayo kano inton madamdama. Kwa. Pasak pa'y laing. Ha? Hoy, gaga, taapay. Ay na, ado ti aramidek. Agaramidak iti report ko para inton bigat. Kat aramida mo na, kabayatan nga gininom tayo. Mayat pa'y no kwata lumaing ka. Saanin? Pasak pa'y laing. Inton next laing ngen. Killjoy ka man. Day, nagdakulan nga iday tadaw-dawatam nga abang mo, Geraldine. Imalisak nga min nanang. Anya, apay ngamin nga imalis ka pa'y laeng. Kat mayat metan ijayan mo. Adayo nga min nanang. Kun isumat lang nga iso. Tagpleti akmat nga inaldaw, numapanak ija pagadalan. May bayat ija ayan ko ita, tas asidag. Mabalin ang mapagna.
Kasta ka de. Una nang, iswa kay kayat kunti imalis ijas asidag. Allah, kasano nga datan, Geraldine? Panay drop out kan iti kadwa na subject tayo. Kasanumat ngamin, dineritsyom tinagab-absent. Uli itag tumanan ah. Hay, sinayang mo, Geraldine. Sayang ti panahon. Irregular kanton into next school year. Imbis nga gigiddan tayo ko mga graduar. Katanyangay nga ron. Say-sayangam lang itad ang allowance mo. Ingka katin inom, di mo pampanunutan tirigat dagiti naganak mo. Apo, nagbalin ka manin akas latatang amang bagbaga. Geraldine, agrobot ka. Agaw awis ni Kerwin iti inom. Ngam ijay tayo kanurwar. Ita ka din? Wan, Sige, ngam, datayo ka dila nga talo? diya ka mo ah. Ada siguro kakadwa tayo. Da kami titaya ko na namot itay. Ay, sige nga Rod. Dahil taman ti mayat. Oh, anyangay. Saan yung samot ang akabalan, Geraldine? Ay, sana ka ba nakun ko naman? Di o naman may salitro pa'y kabala. Sigurado ka. Tagawit tayon ano saan yung nakabalan ti Baguio. Kabalak pa'y ko naktumat. Namika ano, di nan kabalan. Uston kanyak. Da kayo latan. Talagang agtay-tay ang tilobong ko. O sige. Agurderak pa'y nga rod iti inuman mi kada Geraldine. Uray saan ka nga uminomi ka? Wan. Da kayo latan ti uminom. Nagsakit ti ulo. Mika, agtimpla ka man iti kapeta. Mika! Uy! Ayan ko. Saan mat adito'y kwartong Mika ni Mika? Abay ngay. Awan na pulos suot ko. Anya tinapasama kiti rabi eh. Kasano nakadano nak dito eh. Sino ti kadwa ka naturog dito eh. Agawid ako ni boarding house Mika ni Mika. Padasag ti agdamag kankwana no anya tinapasama. Apay, nagturog kami di rabi eh. Awan kamot itay makariingak. Siyak ti rum ba nga agdamag kan ka. Apaya sa bali ti ayan ko itay makariingak. Anya? Nakariingak itay nga dak iti maysa a motel. Diyak amono kasano anak kanano nakijay. Diyak malagip. Nga uray kasano ti panang lagip ko. Ha? Tilang malagip ko. Ada nakisarsarita kanya kalalaki. Ama ano iso ti kadum anapan nag-check-in. Padasan tanto ti agdamag ka ni Kerwin. Tauray siya, jak malagip no kasano anak kaawi da. Apay, saan mo ang malagip? Asim murot ka iti may sa alalaki an am-am mo mi bar? Anya? Hoy, laplapdan ka. Ngam saan ka mat ngamin amalapdan? Saan mat amabalin a panawak ni Mika? Iswasan kayo na sinurot. Talaga na barte ka kiti rabi eh. Jakon malagip dagiti napaspasamak. Hoy, kasano nga minasaan ka amabartek? Kat pinaspasam mo tinaginom. Anya ti inararamid mo. Sinayang mo ti amin agastos kan ka. Agasom day tang inararamid mo. Di ka pa'y lang arod nagsardang sa itang masikog ka pa'y. Pagawanan nak manong. Pakawanan. Ha? Nagdakkel ti daw atom nga allowance. Ngam in kalagayam inyin inom. Bimabayan ka asangar. Iso anasikugan ka gapu itikas na kinabartak mo. Manong. Imbagak itikan ka.
No saan mo asaya atin ti panagadal mo? Makaamukan iti biyag mo. Ngarod, makaamukan. Awanin tinamnamaem kanyak. Ano sam, ti kinaungot kan katikabsat mo? Tabasol mo mutlaang. Nanang, No apay mo't kami nakas di tinararamid mo. Kunak man no agad adal ka. Tanog sasao ka ide. Kas lapudpud numot nga igagaad mo ti agadal. pakawanan da ko mananang. Agbabawi akman ngam nalpasan ti amin. Anya nga ron ngay. Day ta kumamot ton ti pagnakmam. Nanang, dumawat ako may ti paggatang ko iti diaper kan gatas ni baby. Ay mabitla ang anak ko, tainak mangala. Adda kwarta ki jay. Dayta. Dayta kat ngamin nga aramidin nyo nanang. Iso asaan nga agnakam dayta ababay. Takas tamat ti taratoyo kan ko ana. Manong, Marlo, anak ko. Bay anyo ta iso ti makaamong agsapol iti igatang na ti usaran ti anak na. Bay anyo asagrapen na ti bunga ti aramid na. Tapno amu na ti agrigat. gusto nun baby. Inuba ka mo tan. Isalsala ka pa yun. Sumardang ka na ang agsangsangit. Pangaasim. Lauston. Maturog ka tani. Nabanog ako. Manong, pautangan da kumaiti kwartayo. Agurigor nga ni baby, katawan o sarag. Dayta kat ngamin ti kunak. Ita, amumon no apay akayat ko asaya atem ti agadal idi, ha? Please, Manong. Ikandak ko maiti aramatan mi iti anak ko amapan iti ospital. Itantan niyo pa ilang ti panang sermonyo kanyak. Ora inton makasangpetak ton. Pangaasiyo. Mala, mabitlaan. Ay na. No saan lang agapo iti ubing. Talaga at di ka kumaikan ka. Nana, pangaasiyo. Pagtuluyan dak ko mga agadal. Ha? Nagrigat gayam. Iswa kayat ko nga ituloy ti ag-eskwela. Ay na. No, siyak. Awan ti amo ka pangalak iti busbusam nga agadal, anak ko. Padasam ati makisarita ka ni manong mo. Sigurado asan na kayat. Padasam nunasken nga agpakaasi ka. Aramida. Manong, kaya't ko mga ituloy ti agadal. Apay, adda aya kwarta nga aramatem. No adda, di ituloy mo. Masapul pa ilang aya nga ipakadam kanyak. Dawatag apagadalan dak kumamanan manong. Masadota kon, saysayangak lang ti kwarta pagbambanugak no pagadalan ka manan. Saanan manong? Igaid ko itan ti ag-eskwela. Ikarik. Saan nak amaala iti kari-kari, Geraldine? No kunak nga awan maitulong ko kan ka. Awan. No kayat mo ti agadal. Mga ramid ka iti pamuspusan. Talaga na upay kanyak ti kabsat ko, Mr. Lonely. Ket di nakarod pinagtuloy a pinagadal. Ita maamiris ko anagrigat no saan ka nagadal. Nang runa tanaganakak abalasang. Dip-dip pa ita ti babawik. No kuma ta inggad ko tinagadal. No kuma ta dimgagak iti balakad da. Awan kuma ti pagbabawyak ita. Tuy pagayam mo, Geraldine. Agyaman nakpagayam Geraldine iti daytoy apakasarita talaga at ibabawi ket adda iti udi. Agat ala, ipamay sampay laeng ti imatang mo iti anak mo. Ket aggaget ka, tapno maipayam iti masapsapul na. Ket no adda gundaway munto amang ituloy iti panagadal mo, ituloy mo. Ket igaed munto, ta para iti masakbayam, ken masakbayan ti anak mo.
Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Geraldine. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.